Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alaz zalimin. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa ilaika yurja'ul amru kulluh. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Lakal hamdu bil imani wa lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu ala kulli hal. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'nar rasula faktubna ma'asy syahidin. 'Alallahi tawakkalna, rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin wa najjina birahmatika minal qaumil kafirin. 'Alallahi tawakkalna, rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'alukal ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan tayyiban halalan ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma ihfazna min kaidil kaidin wa min hasadil hasidin wa min sihris sahirin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini, hari yang mulia lah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kepada kita, boleh sama-sama kita berjumpa di dalam ruangan beri keterangan terhadap kesamaran-kesamaran yang dikemukakan daripada pihak-pihak yang tertentu. Jadi, setelah daripada kita sebagai orang Islam ini nak pehe gapo satu perkara berhajat kepada alasan yang dikemukakan oleh alim ulama kita daripada sejarah-sejarah dan daripada bukti-bukti keterangan. Itu adalah kewajipan kita sebagai orang Muslim, orang yang beriman, kena pehe dan memahami perkara tersebut. Setelah daripada pihak kita, daripada majlis kita ni, menyabitkan bagi Imam Abi Hasan Al-Asy'ari itu, halah dia, keadaan hidup dia ni ada tiga kumpulan, makna tiga keadaan semua. Hidup pe Imam Abi Hasan Al-Asy'ari itu ada tiga kumpulan yang kita berikan alasan dengan cara jelas. Maka setelah daripada kita berikan alasan itu kepada umat masyarakat, ada orang yang niat baik lah, dia nak kongsikan ilmu pengetahuan dia itu dengan apa yang kita kemuka gi kepada masyarakat. Dia kata tak benarnya Imam Abi Hasan Al-Asy'ari itu ada tiga marhalah, makna tiga keadaan hidup, yakni hidup Mu'tazilah dan hidup Ahlul Kalam dan hidup Ahlul Hadis. Dia kata tak benar itu percakapan. Maka dia bawalah mari kepada majlis kita ni dengan cara khusus lah. Iaitu kitab dia tu, bukan kitab sangat, sebagai risalah lah. Sebagai risalah tiga empat helai kertas yang ada di tangan kita sekarang lala ni. Muka duk gini lah, ya bawa datang mari tu, tulisan dia. Maka kita nak tengoklah apa yang dia itu kemuka mari kepada kita daripada keilmuan dia, kepakaran dia, kehebatan ilmu pengetahuan dia, kita nak tengok. Kalau benar, kita nak terima. Makna kata kita ni tak ada masalah lah. Kita nak terima. Cuba ambil kitab di luar tu, kitab nama apa nama? Kitab nama gapo? Di luar tu nama kitab Ahli Sunnah Al-Asy'ariyah Syahadatu Ulama'il Ummah wa Adillatihim tu. Cuba ambil mari dua selalu dah. Hak pertama, hak warna hitam tu satu, lepas tu warna tu satu. Cuba wak lagi. Saya Nak tengok di sini. Biiznillahi ta'ala. Jadi, dio kemuko mari ni, terimo kasih lah kepado dio. Dio ni pangkak makno kato doktor jugok lah. Samo-samo doktor lah sekali ni ni. Makno kato nok bice uruse ugamo ni tak dok gapo. Yo molek baru kito kemuko ilmu pengetahue ni. Jadi kito buleh bahase tamboh. Jadi buleh kito tengok tamboh, bahase tamboh. Comel lah sini ni. Jadi tak melewatkan maso, dio kato lah sini ni, sayo nak baco wi dengar satu persatu. Nah, nak baco wi dengar satu persatu dan kito nak turut ikuti ilmu yang dio kemukakan kepado kito ni sebarih ke sebarih. Nak tengok kato apo yang dio kemuko mari ni, duduk di atah bantase ilmu ko, ke gapo ko, lagu mano nanti kito tengok. Tengok kesimpulan dio kato, kesimpulan marhalah akidah Abi Hasan Al-Asy'ari. Dio kato kesimpulan marhalah Abi Hasan Al-Asy'ari. Khulasah lah kesimpulan marhalah, makno kato keadae Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Dio kato didakwakan. Didakwa dio kato. Kalimah dakwa-dakwa ni makno kato tidak ado alase daripado keterange bukti lah. Tu makno dakwa. Dio pehe kato dakwakan marhalah akidah Abi Hasan Al-Asy'ari tigo. Iaitu dakwa tadi tu, dio kato keadae akidah Imam Abi Hasan Al-Asy'ari tu ado tigo. Iaitu pertamo marhalah al-i'tizal. Marhalah mano? Marhalah al-i'tizal. Keadae al-i'tizal mulo-mulo. Al-i'tizal. Marhalah mulo-mulo. Yakni marhalah, iaitu marhalah al-Mu'tazilah. Marhalah mano? Marhalah al-Mu'tazilah. Yang keduo, dio kato marhalah mengikut jalanan Abdullah ibni Sa'id ibni Kullab. Dio kato marhalah mulo-mulo ore dakwa kato Abu Hasan Asy'ari ni ado tigo marhalah. Keadae mulo-mulo dio tu Mu'tazilah. Keadae yang keduo dio, iaitu ikut Abdullah bin Sa'id ibn Kullab. Yang ketigo marhalah kembali kelik kepado akidah salaf, iaitu akidah ashabil hadis. Dio kato tigo ni, tigo perkaro hok kito dengar saat ni ni, ore panggil dakwa. Ore panggil gapo? Ore panggil dakwa. Mako dio kato al-mutasallifah, kumpulan yang mendakwa ikut salaf. Dan al-Wahabiyah mengatakan. Makno kato kumpulan mutasallifah ni, kumpulan yang dakwa mengikut salaf, dan al-Wahabiyah mengatakan, dio kato kumpulan dakwa mengikut salaf. Hok ning ni makno kato ore yang, apo namo ni, hok itlak dengan ini perkatae ning daripado kalange mutamasy'ir. Ore yang dakwa ikut Abi Hasan Al-Asy'ari, akan tetapi tak pernah syarah kitab Abi Hasan Asy'ari walaupun sebuah. Nak jago perkatae Abi Hasan Asy'ari pun tak kuaso. Tak jago, tak ado tengok. Ni sebagaimano kito buleh wak tubik lah. Alase apo hok kito kecek tu. Ni amanoh hok kito kecek tu. Dan Al-Wahabiyah. Dan Al-Wahabiyah mengatakan, Al-Wahabiyah ni, ia tak keluar daripada mulut mereka melainkan dua kumpulan sahaja. Kumpulan mula-mula sapa tahu dak? Kalu tepak te kito ni yang pertamo Al-Khurafiyun. Puak nak mempertahankan khurafat. Pertamo. Yang keduo Al-Kuburiyun. Yang nak pujuk-pujuk akan kubur. Cubo kito perhati tengok, tak lari pado tu. Hok luar negaro nu Almaniyun, Liberaliyun dan lain-lain lagi, banyak lagi. Tapi tepak te kito sekadar tu lah. Al-Khurafiyun dan Al-Kuburiyun. Tak ado gapo. Nak panggil mereka yang nisbah diri kepada Al-Wahhab, iaitu salah satu daripada nama tokoh ulama besar, iaitu Abdul Wahhab. Abdul Wahhab, ayah kepada Muhammad bin Abdul Wahhab. Tak ado gapo, tak ado masalah gapo, dan Wahhab itu nama yang syaraf. Namo yang syaraf. Berdasarkan tiga-tiga tahap ini, makna berdasarkan kepada tiga-tiga tahap ini, Asy'ariyah, dak, bukan Al-Asy'ariyah, makna mutamasy'ir ni mengikut akidah Imam Abi Hasan Al-Asy'ari di marhalah yang kedua sahaja. Dak, mereka tak ada ikut walaupun pada marhalah yang kedua. Sebab Abdullah ibnu Sa'id ibnu Kullab isbat sifat khabari semua. Sifat khabari daripada Allah Ta'ala mempunyai sifat wajah, sifat tangan, sifatnya istiwa. Abdullah bin Sa'id bin Kullab isbat kulluh. Tak ada takwil apa sikit pun. Ni nanti kita tengok nas daripada tokoh-tokoh ulama. Mereka ni tak ada turut walaupun Abu Hasan Asy'ari dan tidak turut walaupun Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab. Yang turut hak mana, wallahu a'lam. Sebab tu nak kata Al-Asy'ariyah ni tak leh, kata mutamasy'ir ni boleh lah. Orang dakwa ikut Abi Hasan Al-Asy'ari. Ni kita ada alasan tetap dan nyata dalam kitab-kitab hak duk royak mari ni. Bahkan bukan ikut Abu Hasan Asy'ari, ya memang tak ikut sungguh Abu Hasan Asy'ari. Namun mereka ikut Abdullah bin Sa'id bin Kullab pun tak juga. Tak ikut Abu Hasan Asy'ari dan tak ikut Abdullah bin Sa'id ibnu Kullab. Kerana Abu Hasan Al-Asy'ari sudah tinggal jalanan ini. Ya, Abu Hasan Asy'ari tinggal sungguh jalan Abdullah bin Sa'id ibn Kullab. Ya tinggal sungguh, ya mari ikut jalan ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Ya tinggal sungguh. Tetapi hok duk ado sekarang lah ni ni, hok muskilah hok duk dakwa kata ikut Abi Hasan Al-Asy'ari ni ni, tak ikut Abi Hasan Asy'ari pun dak, tak ikut Abdullah bin Sa'id bin Kullab pun dak belaka. Ha, ni boleh kita tengok dalam alasan yang kita nak bawa datang biiznillahi ta'ala. Jadi al-mutasallifah. Ha, ya tulis bahasa tu dah. Ataupun al-Wahabiyah ni berpendapat sedemikian kerana di sisi mereka, ha, kerana di sisi mereka Abdullah ibnu Sa'id ibnu Kullab bukan ahli sunnati wal jamaah. Abdullah ibnu Sa'id ibnu Kullab bukan ahli sunnati wal jamaah. Sedangkan di sisi ulama ahli sunnati wal jamaah, Abdullah ibnu Sa'id ibnu Kullab adalah salah seorang ulama ahli sunnati wal jamaah. Sedangkan di sisi ulama ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah, Abdullah bin Sa'id bin Kullab itu adalah salah seorang daripada ulama ahli sunnati wal jamaah. Baik, nak tahu kata Abdullah bin Sa'id bin Kullab ni orang kurun mana? Sempat dengan siapa? Kita kena tahu dulu kata dia ni orang kurun mana. Sempat dengan siapa, masa mana dia hidup. Yakni masa Ahmad ibni Hanbal. Imam Ahmad ibni Hanbal ni sapa? Kenal dak Imam Ahmad ibni Hanbal sapa? Yakni tokoh imam ahli sunnati wal jamaah bil ijma'il ummah. Dengan ijma' al-ummah. Ummah Islam kita pakai ijma' kata Imam Ahmad ibni Hanbal adalah tokoh ulama ahli sunnati wal jamaah. Daripada dia lah kita nak ambil pendapat kata hak mana ahli sunnah, hak mana bukan ahli sunnah. Maka mari kita tengok di dalam kitab namanya Siyar A'lami Nubala. Moga ia dakwa kata, sedangkan di sisi ulama ahli sunnati wal jamaah tadi itu, Abdullah bin Sa'id bin Kullab adalah seorang daripada ahli sunnati wal jamaah, dia kata. Apabila kita mari tengok di dalam kitab hak sungguh, ha, tengok dalam kitab hak sungguh, iaitu kitab gapo ni? Ha, iaitu kitab, tengok dalam gambar ni, kitab Siyar A'lami Nubala. Siyar A'lami Nubala bagi Imam Az-Zahabi. Tengok dalam gambar tu. Maka saya nak buka pada muka halaman 380. 380. Nampak dak tu? Ha, 380. Maka Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala bawa datang ini perkataan di dalam kitab dia ni, Siyar A'lami Nubala, muka 380, dia kata gano. Moga dia kata, dia dakwa kata, sedangkan di sisi ulama ahli sunnati wal jamaah, Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab adalah salah seorang daripada ulama ahli sunnati wal jamaah. Kita tak nafi kata dia hak lain betul molek dengan ahli sunnati wal jamaah. Tapi dia nak royak kata Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab sendiri ni pun ahli sunnati wal jamaah juga. Yo lebih dekat denge ashabil hadis sebab yo tok takwil sifat khabari. Yo tok takwil, walau sekaro Tuhe ado muko. Yo. Tuhe ado tange, Tuhe istiwa, Tuhe date, Tuhe turun. Tak dok takwil langsung. Supo denge hok sekare hok dok dakwo-dakwo ni. Abadan, jauh lesak langit bumi. Napok tu dok? Ha, ni demo wak ri ke muko ilmu kepado kito, nok wi kito suluh tengok. Tak dok gapo kito nok tukar ilmu. Tapi kito gi ngalase. Mako zame dio tadi tu, zame Imam Ahmad duk ado tadi tu, Abdullah ibnu Said ibnu Kullab tu, Imam Ahmad kato gano terhadap dio? Sebab Imam Ahmad dio panggil imam jarh wa ta'dil, buke imam ahli sunnah sekaro. Nok terimo ugamo, kito tanyo dio, tahu ore ni buleh terimo dok ugamo, terutamo masalah pegange. Lalu Az-Zahabi royak daripado tokoh ulamo hok atah nu, yo kato gano, cubo tengok dale kitab, yo kato, "Faqad kana Ahmad bin Hanbal min ashaddin nasi ala Abdullah bin Sa'id ibn Kullab wa ala ashabihi mithli Harith wa ghairihi." Makno, dan didapati bahawasanya Imam Ahmad ibn Hanbal termasuk daripado ore sedahsyat-dahsyat ore hukum di atah Abdullah bin Sa'id ibn Kullab dan di atah pengikut dio seumpamo Haris, apo namo, Al-Haris. Apo namo, Al-Haris Al-Muhasibi dan sebagainya. Haris ibnu, apo namo, Asad Al-Muhasibi tu. Imam Ahmad sangat-sangat tahdzir manusio daripadanya. Sangat-sangat tegoh manusio daripadanya. Wak apo? Tahu dok sebab gapo? Sebab mereko inilah wak ri pendapat yang baru kato Quran ni buke Quran kale Tuhe hok sungguh, buke ibarah daripado kale Tuhe dan hikayah daripado kale Tuhe, kale Tuhe hok sungguh kalam nafsi. Tak dok piyo kecek belum daripado Abdullah ibnu Sa'id ibnu Kullab denge itu pendapat. Ahad di kalange ulamo-ulamo hok belum daripado tu. Tak dok piyo kecek. Dio ore mulo-mulo rengkokan ini pendapat. Denge sebab itu Imam Ahmad hadzaran nas minhu. Allah, Imam Ahmad ni tegoh manusio daripado. Wi amaran kato ore ni bahayo ni, pege lagu ni. Sebab masalah Quran ni kalu saloh sini hok lain pak, tak dok kecek banyok doh lah. Saloh so masalah yo tu. Hok lain tak dok takwil sifat Tuhe. Mako tok bile kato masuk di dale kumpule ashabil as-sunnah, ashabil hadis. Cumo mai duk royak kato sedangkan di sisi ulamo ahli sunnati wal jamaah, Abdullah bin Sa'id ibn Kullab adalah salah sore ulamo ahli sunnati wal jamaah. Ahli sunnah piyo hukum lagu tu? Kito hok kito pakai, nok royak kato kito tok buleh pakai pendapat Abdullah bin Sa'id bin Kullab tentang masalah kalamullah, yo kato kalamun nafsi, Imam Ahmad kato tok leh doh. Sekaro, yo saloh sekaro. Imam Ahmad kato hok ni saloh besar. Saloh tok leh nok wak maah main lagu ni sebab saloh masalah Quran. Membawa data Quran hok duk depe kito ni buke kale Tuhe. Saloh besar. Hok lain yo betul, kito pun kato betul. Napok lagi kito akan tengok bab-bab hok yo, apo namo, Abdullah bin Sa'id bin Kullab yo dekat denge ashabil hadis. Hok lek belake ni jauh. Hok lek belake ni jauh. Ha, sebab tu kato kale lagu ni buke kale ilmi. Kale hok ni, doktor ni wak tubik ni buke kale ilmi. Ha, bukan kalam ilmiah, buke kalam atifiyah. Kecek denge perasae, buke kecek denge ilmu dok. Heran tu dok? Ha, tu dio. Itu satu. Kito tengok doh tu, pendapat tu. Kemudian, mengikut pendapat ahli sunnati wal jamaah, yo kato, mengikut pendapat ahli sunnati wal jamaah, pandangan al-Wahabiyah mutasallifah tadi itu, ini tidak betul, yo kato. Kalu mengikut pendapat ahli sunnah, ahli sunnah ni ahli kalam di sisi dio. Ahli sunnah hok yo maksud tu ahli sunnah bermakna ahli kalam. Mereko ni ahlul kalam, buke ahli sunnah. He tu dok? Ha, mengikut pandangan mutasallifah ataupun al-Wahabiyah ni, tidak betul, yo kato. Tok betul, yo kato. Mengikut pandangan ahli sunnah, ahli kalam dio kato hok kito royak ni, hok ahli sunnah kito, hok mazhab salaf royak ni, tok betul. Sebenarnyo hok betul lagu mano? Keadae Imam Abi Hasan Asy'ari tu buke tigo, bahke duo sahajo. Ha, yo kato, bahke duo sahajo, buke tigo. Lagu mano? Pertamo, al-i'tizal yang mano beliau telah tinggal dan bertaubat. Yang mulo-mulo iaitu daripado Mu'tazilah, dio taubat daripado Mu'tazilah. Yang keduo, marhalah kembali kelik pado salaf, yang mano jalan ini adalah samo denge jalan Abdullah ibnu Sa'id ibnu Kullab, Al-Muhasibi, Qalanisi, Karabisi, Bukhari, Muslim, dan Abu Thawr dan At-Tabari dan lain-lain lagi, dia kata. Ha, dia kata, apabila ia tubik daripada mana? Tubik daripada Mu'tazilah, kembali selalulah, kembali selalu dah kepada akidah salaf, dia kata. Ini tak betul. Ha, kita kata tak betul. Apa kata tak betul? Kerana Imam Ibnu Asakir rahimahullahu taala di dalam kitab ni, kitab Tabyin Kazibil Muftari fi ma nusiba ila Imam Abi Hasan Al-Asy'ari, dia kata di dalam halaman yang ke-39. Dalam halaman yang ke-39, dia kata lagu mana? Dia kata, tatkala Imam Abi Hasan Al-Asy'ari itu, dia i'lan di masjid tadi itu, kata dia itu nak buai daripada semua apa yang dia pegang. Sebagaimana dia buai baju tubik daripada diri dia. Ni kita nak buat khulasah selalu. Setelah daripada tu ni, ibarat ni saya tak mau nak baca, nak terjemoh dengan cara khulasah selalu, nak royak kata, lepas pada dia buai baju, dia lepa baju, dia turun kata, aku lepa akidah aku hak dulu seperti aku lepa baju ni. Lepas daripada turun membar, daripada tu, dia pun hala kepada manusia sebagaimana dalam ibarat ni, iaitu kitab nama Al-Luma'. Kitab nama gapo? Kitab nama Al-Luma'. Kitab Luma' ni ada di tangan orang Islam sekarang lah ni. Dan kitab tu ahlul kalam senantiasa buat ngajar lagi sampai sekarang. Nampak dah tu? Maka ittifaq ulama kata kitab Luma' ni belum daripada kitab Al-Ibanah. Belum daripada kitab Al-Ibanah. Maka bagaimana doktor ni dakwa kata apabila dia keluar tubik daripada Mu'tazilah, dia kembali kelik selalu dah kepada mazhab salaf? Ini tak betul dengan hakikat. Ini muqallid bagi Hasan Hitu, bukan wak kertas kerja sendiri. Ada dalam Mauqi' Mustanir bagi Hasan Hitu tadi itu, ini perkataan ini panggil muqallid, bukan wak kerja, wak tubik daripada kitab apa-apa, tidak lagu tu. Nampak tu dak? Wak tubik daripada mana? Wak tubik daripada hak mauqi' orang wak siap-siap dah. Panggil muqallid. Kita dak, kita tengok dalam kitab. Ya wak tubik kitab nama Al-Luma' bagi kepada orang dalam masjid tu. Kitab Luma' ni pakai ittifaq ulama kata di atas tariqah ahlul kalam. Tariqah ahlul kalam. Ya tubik kitab tu. Tak ada royak atas kitab Ibanah. Kitab Ibanah ittifaq ulama kitab yang terakhir bagi Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Maka ada orang Malaysia sore, dia kata hak dua ni ada sanad, hak tiga tu tak ada sanad, hak dua ni ada sanad. Kita dengar 3 jam dia duk mengajar. Ni ada nak kecek munaqasyah dengan Ustaz Salman kita tak lama ni. Ada tu hak umur banyak sikit tu. Nampak tu dak? Hak umur banyak sikit, bukan tengku tu. Sore lagi tu. Saya dengar 3 jam dia mengajar tentang masalah marhalah tiga ni. Dia kata dia ada sanad. Dengar mari, akhir, pada nuktah minit akhir, tak ada boleh wak tubik sanad juga. Dakwa sanad tapi tak ada. Ha? Maka apabila kita nak tengok pada isi kaji dia tadi itu, ha, dia turun daripada mimbar, dia bagi kitab ke apa? Bagi kitab Al-Luma'. Kitab Luma' tu jalan mengikut hak siapa? Mengikut ahli kalam ke mengikut imam, apa nama, ahli sunnah wal jamaah, Imam Ahmad dan sebagainya? Boleh tengok, cek boleh. Ya, kitab ada belaka tangan umat Islam sekarang lah ni. Nampak tu dak? Ha, tu dia. Maka tak betul. Dia kata marhalah kembali kelik pada salaf selalu, yang mana jalan ini adalah sama dengan jalan ni Abdullah Ibnu Kullab dan Al-Muhasibi, Qalanisi, Karabisi, Bukhari, Muslim, Abu Thawr dan Tabari dan lain-lain lagi. Baik, mari tengok Abdullah bin Sa'id Ibnu Kullab. Ini satu kitab nama Al-Kitab Usuluddin bagi Abdul Qahir Al-Baghdadi. Mari tengok Abdullah bin Sa'id Ibnu Kullab ni dia berime lagu mana tentang sifat Tuhan. Ha, cuba kita tengok dari kitab Usuluddin tu. Muka dia kita tengok nah. Ha, balik gi kepada muka yang ke berapa? Yang ke-113. Yang ke berapa? Yang ke-113. Dia kata kan, dia kata, wa minhum. Ha, kita tengok di situ. Tengok dalam kitab tu, dia kata, wa minhum man qal inna istiwa'ahu ala arsyihi, sesungguhnya istiwa Tuhan itu di atas arasy itu, kaunuhu, ha, iaitu kaunuhu, keadaan Tuhan tu, fauqal arsy, atas pada arasy, bila mumassatin, dengan tidak bersentuh. Ini panggil tinggi zat ni. Kalu tinggi sipak nok wari apo bila mu masah? Wi pehe kito ore ahli sunnah tu, ore sunni, ore mazhab salaf tu, bila mu masah ni nok isbat kato Tuhe tinggi zat. Buke tinggi pangkak sajo, sebagaimano hok mutaakhirin, hok pasal tok tahu nok ikut piyo ni. Abdullah bin Sa'id pun dok, Abu Hasan Asy'ari pun dok, ikut piyo tok tahu. Pah, kemudian Imam Abdul Qahir ni kato kan, wa hadza qaulul Qalanisi wa Abdullah bin Sa'id dzakarahu fi Kitabis Sifat. Ini pendapat Qalanisi dan Abdullah bin Sa'id, sebut akan dio ini pendapat ni di dale kitab dio namo As-Sifat. Mako dio kato Abdullah bin Sa'id, Ibnu Kullab dan Muhasibi dan Qalanisi supo denge tokoh-tokoh salaf hok yang lain, dio tok saloh masalah ni. Tapi kamu, adakah kamu berime lagu ni? Kato Tuhe tertinggi di atah denge zat dio, abadan. Pah kato supo denge Abi Hasan Asy'ari? Ha, dok jugo. Ha, ni duo. Dio kato Abdullah bin Sa'id, Ibnu Kullab. Dan yang keduo, Al-Qalanisi. Nok tengok Muhasibi. Muhasibi ado kitab dio, alhamdulillah ado tange. Ha, Muhasibi ado kitab dio di tange ore Isle kito. Ni kitab dio, namo ni. Tengok dale gamba ni, Al-Aqlu wa Fahmul Qur'anil Karim. Al-Aqlu wa Fahmul Qur'an. Bagi Al-Haris anok Asad Al-Muhasibi, beranok pado tahun 165, mati 243. Cubo kito balik dale kitab ni. Ha, mai nok tengok. Cubo kito tengok ibarat dale kitab tu. Ibarat dale kitab tu, hok ni hok piyo ni? Hok Qalanisi. Al-Muhasibi, maaf, Muhasibi. Tadi kito wak tubik doh Qalanisi. Wak tubik doh Ibnu Sa'id, Ibnu Kullab. Ni kito nok tengok Muhasibi. Lagu mano pegange dio? Ha, demo kato supo nge kami, supo nge kami. Okey, tak dok gapo, supo pun tak dok masalah. Mano alase? Ha, ni alase. Cubo kito tengok pado halame yang ke-349 hinggo 350. Tengok dale kitab ni, nok baco wi denga. Pendapat Al-Muhasibi, Al-Haris Muhasibi. Katolah mano, cubo kito tengok, dio kato. أما قوله على العرش استوى وهو القاهر فوق عباده وأأمنتم من في السماء إلى آخره، dio kato, فهذه وغيرها مثل قوله إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Dan supo jugo قوله ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Lalu Imam Al-Muhasibi kato kan, dio kato, فهذا مقطع يوجب أنه فوق العرش. Ayat-ayat sakni tu beri pedoh denge caro jazm kato bahawo Tuhe diri dio itu atah daripado arasy. فوق الأشياء, di atah semuo perkaro. منزه عن الدخول في خلقه. Sucinyo Allah Ta'ala daripado masuk capur dale makhluk. لا يخفى عليه منهم خافية. Tidok jadi sunyi di atah Tuhe itu daripado perbuate makhluk sedikit pun. لأنه أبان في هذه الآيات, kerano bahawasanya Allah Ta'ala menyato pado ini ayat ni, أن ذاته, bahawasanya zat dio, بنفسه. Kito ngaji dale bab taukid lah no. Kalimah نفسه makna taukid doh. أن ذاته بنفسه. Mari denge ba pulo. Kalu kato أن ذاته نفسه, tak apo doh. Tapi di sini, أن ذاته بنفسه فوق عباده. Zat Tuhe denge dirinyo atah daripado hambonyo. Taukid. Adakah kamu beriman seperti Al-Muhasibi kato di dale kitab Al-Aqlu wa Fahmul Quran? Abadan. Tak dok. Pah di mano kato turut jale ni Abu Hasan Al-Asy'ari ataupun turut jale ni Abdullah bin Sa'id ibn Kullab? Husain Al-Karabisi pun samo yo. Dan Bukhari. Kitab Bukhari ni, kitab Khalqu Af'alil Ibad. Khalqu Af'alil Ibad, cubo kito gi tengok fakrah yang ke-19 tu. Nah, cubo kito tengok. Cubo kito tengok sendiri. Ni sayo nok wi tengok supayo tok jadi silap pehe. Dio kato Bukhari pun ore dio, ore dio belako kato. Nyanyo ko ore sunnoh, tak dok piyo duk nge ore sunnoh kato. Mazhab salaf tak dok piyo duk nge dio belako. Dio tak dok syaroh di kitab-kitab Bukhari. Allahu Akbar. Zalim ni doktor lagu ni, zalim lagu ni. Dio kato kan, cubo tengok perkatae hok Ime Bukhari wak ri. Wa qala Abdullah ibnul Mubarak. Berkatanya Abdullah ibnul Mubarak, dio kato kan, sayo nok baco tepak hok ni ni, dio kato, "Kaifa ta'rif Rabbana?" Ore mai tanyo. Tanyo Abdullah ibnul Mubarak mati bilo? 181. Bagaimano kito nok kena Tuhe? Mako Abdullah kato kan, "Fauqa samawatihi ala arsyihi." Atah pado tolo langit yang tujuh ni, atah arasy. Kami berime lagu ni dok? Ni akidah Bukhari ni. Kemudie, tok guru bagi Bukhari, Sa'id ibnu Amir. Lagu mano? Tengok. Dio kato, "Al-Jahmiyatu asyarru qawlan minal Yahudi wan Nasara." Puak-puak Jahmiyah ni sejahat-jahat perkatae dan pendapat, lebih teruk pado Yahudi Nasara lagi. Wak apo? Wa qad ijtama'atil Yahudu wan Nasara wa ahlul adyan anna Allah tabaraka wa ta'ala 'alal arsy wa qalu hum laisa 'alal arsy syai'un. Makno kato sesungguhnyo telah ijma' Yahudi, Nasara dan semuo ahli ugamo bahawasanya Allah Taala itu tertinggi zat dio di atah arasy, tapi nyo kato puak ni kato tak dok di atah arasy sesuatu pun. Zat Tuhe pun tak dok. Ni akidah dio ni, akidah Bukhari. Lepah tu kamu kato, ni akidah Bukhari ni hok kito pege, ha, syaroh lah kitab Khalqu Af'alil Ibad ni kepado ummah nok tengok. Kato nok tubik natijah lah mano. Ha, ni dio. Kemudie Muslim pun supo ni. Ime Muslim, Abu Tsaur supo ni. At-Tabari, kito baco berapo kali doh dale tafsir Tabari. Yak begangan sapa kak. Tak dok lube nok masuk doh kato. Royak berapo kali doh, kito tengok lah dale surah Al-Hadid tadi itu bagaimano akidah At-Tabari. Yakfi, cukup doh. Ha, tu dio. Di atah jale ni mereko inilah Imam Abi Hasan Al-Asy'ari mengarangkan kitab Al-Ibanah. Tengok tak dok Amanah. Kok mano pulo Tabyin Kazibil Muftari ni royak kato apabilo turun daripado mimbar di Basrah tadi itu, Imam Asy'ari bagi kitab Al-Lum'ah, dio kato kitab Ibanah. Kitab Ibanah mari kemudie. Setelah daripado Abi Hasan Asy'ari kare dio tu 320. 320 ataupun 299 tu tahun tu, apo namo, 319 ataupun 320, sekitar tu lah Abu Hasan Asy'ari cabut diri dio daripado jale ni Abdullah bin Sa'id bin Kullab mari turut Imam Ahmad. Mako celoh-celoh tu lah nok mati belum pado tu 4 tahun, 5 tahun tu, dio tulih kitab Al-Ibanah hok akhir sekali. Ni tibo-tibo mai royak kato, di atah jale ni mereko inilah Abu Hasan Asy'ari mengare kitab Ibanah. Okey? Kalulah Imam Abu Hasan Asy'ari ngare kitab Ibanah sungguh sebagaimano kamu dakwo, pun tak dok gapo, kito terimo. Tetapi hujah tadi tu, Abu Hasan Asy'ari kato supo dok nge Bukhari kato? Supo. Dale kitab Ibanah. Supo dok denge, apo namo, Al-Muhasibi? Supo. Supo dok denge Abdullah bin Sa'id bin Kullab sebagaimano Abdul Qahir nakal mari? Supo. Tapi kamu nok royak lagu mano pulo? Ning sayo royak tu, kitab Ibanah ado namo sajo, isi tak dok. Wak apo? Beranyut di Sungai Furat. Kalu duk Mesir, beranyut di Sungai Nil. Kalu duk Petaning, apo nak, hanyut di Sungai Petaning lah dulu kato. Nah, Sungai Petaning. Ataupun tak beranyut di sungai, tapi make di ananai. Ado namo sajo, isi tak dok. Layok ko kito Sawadul A'zam tinggal kitab ulamo kito sapa ke begitu lalu? Layok? Kito ni Sawadul A'zam, penoh dunio ore kito sajo. Hok duk dakwo tu ke? Kitab tebal, ya Allah, kito tak wari kitab Ibanah hok asli tadi tu, kito wari hok Doktor Fauqiyah sebab dio dakwo hok ni. He? Tak leh nok jago. Setaro ni yo asal. Ni hok tahqiq, hok besar ni. Setaro ni sikit. Kalu mengaji gak tak sapa 3 bule, habih. Sebarih ke sebarih, seko ke seko, hok Abu Hasan Asy'ari tulih. Azhar pun cetok. Buke tak cetok, tapi tak leh terimo. Ha, tu dio. Kemudie dio kato peringate. Apabilo sebut kitab Ibanah, iaitu dimaksudkan kitab Ibanah yang ditulihkan oleh Imam Abi Hasan Al-Asy'ari yang asli, bukan nuskhah-nuskhah yang tersebar sekare. Ha, tengok. Hok duk ado sekare tak leh cayo, hok tulih maso dulu. Buleh jadi. Kamu royak kamu as-sawadul a'zam, ore rama, kito bersanad, kito ado anok murid banyok, kito penuh dunio. Nok jago kitab tok guru tok leh. Makno kato kito hok dakwo sakni, okey, tok benar. Buleh jadi. Pado akal, make pado akal. Tok leh nok make pado akal. Yo kato kitab Ibanah hok maksud nu, hok ditulih oleh Imam Abi Hasan Asy'ari, hok asli, buke nuskhoh-nuskhoh yang tersebar sekare. Kok mano? Abu Hasan Asy'ari mati bilo? 300 lebih nu kah? Nah, 324 alal qaulir rajih di kalange ulama. Mako zame Ime Nawawi ni, Ime Nawawi tulih nge tange. Tahu dok? Ime Nawawi rahimahullah taala tu tulih nge tange kitab Ibanah. Gi kano tu? Takdok di tange kamu. Di tok guru kito ni, yo kato ado satu nuskhoh hok ado di dio. Ime Zahabi pun sebut. Tapi mereko Sawadul A'zam ni, hok kito pege akidoh salaf ni bawok tu, tapi hok Sawadul A'zam ni tok leh nok bawok. Kok mano kato? Ni, kitab Al-Ulu lil Alil Ghaffar bagi Imam Zahabi, juzuk yang keduo, muko 1200 berapo? 1200 banyak mano? Kalu nanti nok tengok. 1248. 1248. Ha, lagu mano nok kato? Tengok. Dio kato, Imam Zahabi kato pado faqrah yang ke-499 tu, tengok dale kitab. Dio kato, wa kitabul ibanati min asyhari tasanif Abi Hasan. Ha, makno kato, kitab Ibanah ni semasyhur-masyhur tulise bagi Abi Hasan Al-Asy'ari. Syaharahu Al-Hafiz Ibnu Asakir wa'tamada alaihi. Imam Ibnu Asakir lah yang sebar kitab Al-Ibanah. Imam Ibnu Asakir ni mati pado tahun 571. Belake-belake ni belako doh. Wa nasakhahu bi khattihi Al-Imamu Muhyiddin An-Nawawi. Imam Nawawi nasakh sendiri, tulih nge tange sendiri, wak tubik kepado ummah. Hile gi kano? Nok royak kato hok duk ado ni hok tulo doh lah, tapi mereko tok leh nok terimo. Ha, sebab gapo? Sebab nok gi syarah hok lain. Doktor keno insaf sikit doh sini doh doktor doh. Ha, doktor kok ning yo, buke doktor Arab apo gapo namo dok. Hok kok ning yo. Napok tu dok? Ha, doktor keno tengok lah sini sikit tu. Nok royak buleh ke amo takdok masalah, tapi gi wi ilmu, wi hebat sikit sini ni. Ha, apabilo disebut kitab Ibanah, iaitu kitab dimaksudkan kitab Ibanah yang ditulihkan oleh Imam Asy'ari yang asli, buke nuskhoh-nuskhoh yang tersebar sekare. Ya Allah. Ni muqallid Hasan Hitu belako ni. Ambik dale nu, dale mauqi' dio nu. Buke kito tok baco, baco maso duk luar negaro hari tu lagi. Kemudian, oh, dio kato, bagi Syekh Wahbi. Ha, Syekh Wahbi. Syekh Wahbi Rawiji hafizahullah. Buke hafizahullah, mati lamo. Ni ente nok royak tu muqallid. Sebab kopi mari ni lagu ni, keno tahu tarikh lah kato doktor ni. Mati doh ni Syekh Rawiji ni. Keno kato rahimahullah, buke hafizahullah. Mati doh. Napok dok tu? Ni nakal daripado website hok Hasan Hitu tadi, boh sute-sute. Ya Allah. Hok tu pun nakal, hok ni pun nakal. Ado sebuoh kajie ilmiah. Allahu Akbar. Kajie gapo? Kajie ilmiah tentang kitab Al-Ibanah. Ha, namo gapo? Nazratu ilmiyah fi nisbatil kitab Al-Ibanah jami'ihi ilal Imami Abi Hasan Al-Asy'ari. Bagi Syekh Wahbi Rawiji, mendatangkan dalil-dalil yang ilmiah membuktikan bahawa sebahagian besar dari di dalam kitab Ibanah tu yang dicetak sekarang tidak sah nisbah kepada Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Tok ning. Ha, cubo tengok dale apo namo, dale gambar tu. Ha ni, kitab namo gapo? Nadratu Ilmiyah fi Nisbati Kitab Al-Ibanah Jami'ihi ilal Imamil Jalil Nasiris Sunnah Abi Hasan Al-Asy'ari. Darul Ibnu Hazmi tu. Mako kito pun raso nok dengar jugok deh, demo royak kato kajie ilmi. Oh, kajie ilmi ni kito raso nok dengar sangat sebab kato kito takdok ilmu. Demo tulung kaji ilmu wi kito bendo-bendo hok payoh-payoh kepado kito ni. Ha, kito nok tahu lah. Ha, tu. Cumo kito pun cubo gi baco, tengok baco maso duk luar negaro hari tu, pah hari ni keno baco pulok lah, kali yang keduo. Napok? Ha, kali yang ketigo, yang kepak kato gi lah. Ha, baco mari. Cubo kito tengok mari di dale apo namo, di dale gapo, di dale kitab ni halame 66. Halame nyo anu, halame 66. Ha, 66. Yo masalahnyo yo kato, maso itu, gapo muko 66 ni, dio kato, cubo tengok ibarat dale kitab tu sikit, dio kato, ثم رأيت في تبيين الكذب المفتري عند ذكر بعض الإبانة أن الإمام الأشعري رحمه الله تعالى قال: وأن له عينا بلا كيف, dio kato. Sedangke dale kitab Ibanah tu, وأن له عينين, ado duo mato. Napok? Ado duo mato, di sini ado satu mato. Ha, tu. Mako yo nok royak tening lah kitab Ibanah tu ore beruboh, ore uboh, yo kato. Kalu kito nok tengok pado asal, ahli kale ni isbat dok sifat mato bagi Tuhe, sifat ain bagi Tuhe, isbat dok? Dok. Sapa ko yo duk tafsir kato Nabi Nuh ni colek mato Tuhe gi wak perahu, tok dengar ko? Yo tok berime mulo doh, yo berime hok lain. Mako tok kiro ainun ainain, kamu tok berime mulo doh masalah ni. Betul dok? Mako kito nok kato ning nok royak kato ni Imam Ibn Asakir ni royak ni kato ado uboh. Hok sini mari denge mufrad, hok nu mari denge tasniyah, hok mano nok pakai satu. Ha, yo muskilah caro dio. Mako ning Nazratul Ilmiyah ni. Yo kato dale kitab Ibanah tok supo denge kitab hok Tabyin Kazibil Muftari fi ma nusiba ila Abi Hasan Al-Asy'ari. Sebab itulah kitab Ibanah sekare ni tok leh pakai, dio kato. Kalulah Nazratul Ilmiyah lagu ni, ni tok guru besar hebat gitu gini. Kalu kito ore bahis jugok, mengaji jugok, nok wak lagu mano nok menyelesai masalah? Keno tengok. Tengok pado gapo? Tengok kepado alase hok Imam Abu Hasan Asy'ari wak ri sendiri. Dale kitab mano? Tasawur dale otok kato, kitab Abu Hasan Asy'ari ado nyo mano? Yakni kitab Abu Hasan Asy'ari ado banyok buoh. Saloh satu daripado kito nok wak rujuk ke, kito gi tengok kitab takdok syok di kalange ulamo Isle, kato kitab Maqalat Islamiyyin wa Ikhtilafil Musallin, kitab Abi Hasan Al-Asy'ari ni kitab ni. Kitab ni pun yang diperiksakan oleh Syekh Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid, tokoh ulamo besar daripado ulamo Azhar, Maktabah Asriyah, tengok dale gambar tu. Kamu gi buko tengok. Di dale kitab gapo? Di dale kitab Al-Maqalat ni, Imam Abi Hasan Al-Asy'ari katolah mano sini. Katolah mano, tengok. Pado halame yang ke-345. هذه حكاية جملة قول أصحاب الحديث وأهل السنة ni. Imam Asy'ari kato gano? Imam Asy'ari kato, وأن له عينين بلا كيف. Bagi Tuhe itu ado duo sifat namo ainain denge ketiadae tahu bagaimano. Supo dok denge kitab Ibanah? Supo. Supo denge kitab Ibanah. Pah kenapo koh duk royak kato kitab Ibanah ni ado uboh? Sedangke Maqalat ni takdok syok. Pado demo kato pah kok mano hok apo namo, Ibnu Asakir royak tu. Pah kalu kito yahtamil kato buleh jadi tersilap saloh. Mako hok kito nok ukur iaitu kitab Maqalat hok Abi Hasan Asy'ari tulis sendiri denge tange dio. Dan diakui oleh para-para ulamo. Kitab Maqalat ni ado di tange kito lebih kure daripado limo. Supo yo kecek. Dan makhtutat pun ado, makno kato supo yo kecek. Pah gapo kito nok? Maza turid? Gapo kito nok? Ni nok royak kato tok betul kato Syekh Wahbi ni. Nah, hok Ghawiji ni royak kato Ibanah ni ado perubohe. Mano kato kajie ilmiah? Mano kato kajie al-ilmiah? Dok, buke ilmiah pun. Kemudie cubo kito tengok dale kitab hok doktor ni tulung wi kito, tulung tengok. Nah, tulung royak, nok ceroh mato tengok sining lah kato. Ha, mako gini ni, caro bahaso ilmiah ni, cubo tengok muko 82. Dio kato, أقول أنا أشك أن يكون هذا الأسلوب الإمام الأشعري. أنا أشك, aku raso syok. Lagu ni kale ilmiah kecek. Aku raso syok demo kecek lagu ni. Lagu ni. Ni buke kale ilmiah, sapo-sapo buleh kecek lagu ni. Budok sanawi buleh kecek, aku raso syok kato demo tu. Syok sebab gapo? Mano alase? Alase tak dok. Hok lagu ni Nazratul Ilmiyah. Ni duo tepak je kito buko, banyok lagi. Tapi tak apolah. Minto Tuhe apun lah. Makno kato doso kito dan doso dio tu. Napok tu dok? Pade banyok ni. Ni nok isbat kato risalah ni tak buleh kito nok iktimad dale masalah, nok kecek tentang masalah ilmiah tentang Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Tak. Tak pade. Napok tu dok? Tak pade ngan dio. Tak pade nok wari di sini. Nuskhah kitab Ibanah yang paling dapat dipercayai dan paling banyak diiktimadkan oleh ahli kaji yang telah dicetak sekarang adalah nuskhah yang ditahqiqkan oleh Doktorah Fauqiyah Husin. Ni hok cetakkan. Kita tengok dale gambar tu, sayo nok wak tubik. Darul Ansar. Darul Ansar. Dio kato hok ning lah hok tak dok beruboh. Ai, ia walaupun merupakan nuskhah yang paling baik yang ada sekarang. Nuskhah ni tahu dok? Wak tubik Doktor Fauqiyah Husin ini wak tubik empat nuskhah daripada kitab Ibanah. Empat nuskhah daripada kitab Ibanah makhtutat. Tak dok silap walaupun satu pun. Dio royak dale mukaddimah ni. Supo nas, supo, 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 supo. Tapi Mutamash'ir tak leh terimo. Sebab tak supo ngan mazhab dio. Sebab mazhab dio diketuai buke Abu Hasan Asy'ari, iaitu Imam Al-Haramain. Imam Haramain Al-Juwaini. Kemudian dibawakan oleh Imam Al-Ghazali dan sebagainya, turun mari. Ia tak sapa pada Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Hok tu hok sungguh. Tetapi Imam Haramain akhir sekali rujuk daripadanya. Imam Ghazali rujuk daripadanya. Gantung piyo tak tahu. Kalu nok kecek ilmiah, kecek ilmiah, tak apo. Tak dok masalah. Demo nok doktor leksano doktor pun tak apo, kecek ilmu sudoh. Napok tu dok? Ha, kalu samo-samo ado doktor, tak dok raso takut, tak dok raso gerung apo. Mungkin kito buleh kaji jugo. Demo buleh kaji, kito buleh kaji, tak dok masalah. Ya, kito keno kaji wi sapa. Nok wi pehe di situ tu, nok wi kaji wi sapa. Merupakan nuskhah yang paling baik yang ada sekarang. Tetapi ahli kaji masih menegas bahawa ia masih ada tahrif dan naqs dan ziyadah. Ado lagi, ado perubahe. Tapi Doktor Fauqiyah ni kato, hok tu hok jela-jela doh. Hok nuskhah hok kuat hari ni hok keno-keno doh. Baik. Belum daripado nok gi tu hok ni hok ning, mari kito tengok bab hok Tuhe kito balah mano. Ha, tengok dale kitab ning. Supo ke dok denge kitab-kitab hok ore sunnoh kito duk mengajok kepadonyo? Supo ke dok? Ni kito pakai hok Fauqiyah Husin doh ni. Supo ke dok? Ibarat nok lari lagi kano. Kalu ngaji 400 kurung pun, kalu ibarat tulah, tulah yo. Yo tak leh lari. Ha, cubo kito tengok dale kitab Al-Ibanah an Usulid Diyanah bagi Abi Hasan Asy'ari, tahqiq kitab ni, iaitu Doktor Fauqiyah Husin. Cubo tengok dale gambar tu. Mari kito tengok bab ni sikit. Bab mano? Ha, bab hok duk jadi panha, panha. Ya panha hok ni sangat. Ha, duk hukum kok ore mujassimah tak mujassimah hok ni sangat. Ha, mari kito pakat tengok. Ha, tengok pado muko yang ke-6, 106 daripado ini cetak ke. Kato lagu mano? Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala hakiyan an Fir'auna la'anahullah. Makno kato Allah Ta'ala firman daripado perkatae Firaun dilaknati oleh Allah Ta'ala. Alah, ana. Imam Asy'ari baco ayat ni. Ya Haman, ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablughul asbab, asbabas samawat, fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Wa inni, dan sesungguhnyo aku, ya mutakallim tu kelik sapo? Kelik sapo? Kelik kepado Firaun. Hu tu kelik sapo? Kelik pado Musa. Lalu Imam Asy'ari kato gano? Kadzdzaba Musa alaihi salam, telah bakik bohong, telah bakik dusto oleh Firaun akan Nabi Musa alaihi salam fi qaulihi innallaha subhanahu fauqas samawat. Allah Ta'ala itu atah pado tujuh petala langit ni. Kamu tak berime mulo sebab kamu kato lazim jihad tak leh. Supo dok ngan Abu Hasan Asy'ari? Ni hok Fauqiyah Husin doh. Buke hok Madinah, sayo ado lebih kure 11 nuskhah semuo kitab Ibanah. Supo yo kecek. Tapi hok toksenyo tokse, hok tokse tokse. Nok wak gano? Sebeloh nuskhoh supo belako kecek, takdok jadi perselisihe gapo. Ha, tu dio, cukup situ. Oleh kerano ini, Imam Kautsari, kena Kautsari dok? Kena dok? Muhammad Zahid Kautsari kena dok? Ta'nul ulama 200 ore lebih. Hatta Imam Syafi'i di sisi dio tok reti lughoh. Tapi wak apo mereko ini berhujah denge dio? Imam Syaukani di sisi dio ni Yahudi tok Yahudi. Allahu Akbar. Ibnu Qayyim ni himar di sisi dio. Kafir kato. La haula wala quwwata illa billah. Balah tu ko kito. Napok tu dok? Abdullah anok bagi Imam Ahmad. Gitu lagi ni. Banyok. Buleh wak tubek perkatae dio tu, buleh kito kecek ni kito ado alase, buke kito kecek takdok alase. Ha, tu. Berkato lagu mano? Dio kato, di antaro perkaro yang sukar dicapaikan adalah kitab-kitabnyo, iaitu kitab-kitab Abi Hasan Asy'ari yang asal dan sahih walaupun banyok dicetok. Dio kato hok payoh sekali nok dapak cetok ke hok payoh iaitu kitab Abu Hasan Asy'ari. Pah, cubo kito kiro nge aka kito. Kamu adalah ulamo rama. Imam Nawawi pun wak ri, Ibnu Asakir pun wak ri, Ibnu apo namo Faurak pun wak ri, dan lain-lain lagi pakak tulih, pakak hata belako. Jadi payoh nok cari. Hok tu sayo kato hanyuk Sungai Ni tu. Hanyuk Sungai Furak tu, hok tu doh tu. Mari Taning hanyuk Sungai Taning. Lepah tu gi make denge anak-anak kato. Jadi seolah kato takdok kualiti. Banyok sajo, tapi tok leh nok jago. Pedoh gapo? Ha, sebenarnyo kitab Ibanah ado tange ore Isle, hok ni doh Abu Hasan Asy'ari, hok mano lagi? Cumo yo nok katok eh. Napok tu dok? Ha, tu. Di dale kitab Tabyin Kazibil Muftari bagi Imam Ibn Asakir, beliau mendatangkan duo fasal bagi kitab Ibanah. Apabilo dimuqaranah denge nuskhoh tahqiq Doktor Fauqiyah, dapati banyok tidok supo dan banyok berlaku tahrif. Baik. Kitab Ibanah ni denge Tabyin Kazibil Muftari ni, apabilo kito nok belago di antaro duo ni, dio kato ado perselisihe. Baik. Kito nok tahu kato kitab Ibanah ni, yo berlaku perselisihe sungguh dok? Ni belago nge kitab ni tengok. Maqalat Islamiyyin. Tengok duo ni tengok. Tahu? Sebab hok ni ni ittifaq. Takdok pertikai. Hok ni royak supo nge hok ni. Pah di mano royak kato belawe belago? Caro nok muqaranah lagu tu. Hok belum daripado nok muqaranah nge ulamo lain, hok ulamo kito sendiri tu, Abu Hasan Asy'ari sendiri tu. Muqaranah duo tu dulu. Tu caro dio. Pehe dok gitu? Ha, tu dio. Ni buleh demo nok nasihat, takdok masaloh. Kito mujo benar demo nasihat, wak kertah kijo kito. Kito suko, gembiro kalu ore hola kertah kijo kito, kito buleh tengok, buleh tamboh pulo ilmu kito. Sebab demo ado ilmu banyok ke? Nah, Sawadul A'zam ni ilmu banyok kito ni. Napok dok? Kito mazhab salaf ni, gitulah, pado tahu tu lah nah. Tapi apabilo tengok pado Sawadul A'zam, kertah kijo tiap-tiap kali, jadi kato, gitulah. Nok kato apo gitulah. Ha, tok soh kato lah, memberaso hati pulo. Wak wi molek lah sikit wi pade nge doktor ke. Mulo-mulo ni doktor nah. Ha, takdok doh ke. Hok pakak tok paka belako doh, mansuh doh pendapat kato doktor ni Yahudi tok Yahudi, mansuh doh sekare. Alhamdulillah. Ha, syekh pun buleh boh doh lah ni. Takdok gapo doh. Buke Syekh Daud sekare doh, syekh buleh boh belako. Ha, ni jadi masaloh. Kalu ore sunnah kito nok wak, nok ngaji doktor pun payoh. Nok tok namo Fatani pun tok leh jugok. Hipik demo, Allah. Ni makno kato kito hati tok luah. Sebab dio jadi tange satu mato. Tange bawoh. Ha, tange bawoh semato. Tok leh wak gitulah. Ha, dio kato. Kemudian dapat di dale kitab Ittihaf Sadatil Muttaqin. Ni kitab ni lah. Ha, kitab ni. Ni kitab ni. Ha, ni kitab Ittihaf Sadatil Muttaqin. Baco belako, alhamdulillah, kito ni ulamo kito hok terbiah kito ni suruh baco, suruh wak kaji ye. Bagi Imam Az-Zabidi. Ha, Imam Az-Zabidi halaman tok supo ngan hok kito, hok kito hok lain, hok dio hok lain. Tapi tak apolah. Dio kato Az-Zabidi berkata, wa qala Ibnu Katsir, berkata oleh Ibnu Katsir. Cubo tengok ibarat dio dale ni. Cubo tengok ibarat dio dale ni. Dio kato Az-Zabidi berkata, wa qala Ibnu Katsir, dzakaru lisy-Syaikh Abi Hasan Al-Asy'ari thalathatu marahila. Ha, makno kato, sebutnyo ulamo, dzakaru. Sebutnyo paro-paro ulamo, Ibnu Katsir kato, sebutnyo paro-paro ulamo bagi Syekh Abi Hasan Asy'ari tu ado tigo marhalah. Tigo marhalah makno mano? Tigo lapise hidup pe dio tu. Apo nok jawab, dio kato. Ha, ni panggil uslub jadal. Ha, uslub caro-caro nok wak kertah kijo lah, apo nok jawab. Jawapenyo ialah tidak sah. Tok soh, dio kato. Kato lagu ni tok keno lah. Tok soh nisbah pandangan yang berkata marhalah Abi Hasan Asy'ari tu tigo kepado Ibnu Katsir, tok soh, dio kato. Kerano? Tok soh. Sebab seperti mano nakalkan oleh Imam Az-Zabidi di dale kitabnyo Ithaf Sadatil Muttaqin, tok soh. Sedangkan Az-Zabidi ni bawak date dale nuskhoh sayo ni, Ithaf Sadatil Muttaqin, tengok dale gambar tu, bi syarhi Ihya Ulumuddin, Dar Kutub Ilmiyah, juzuk yang ke-2, halame yang ke-6. Tengok dale kitab tu dah. Dio kato gini. Wa qala Ibnu Katsir, dan berkatanya Ibnu Katsir rahimahullah, dzakaru lisy-Syaikh Abi Hasan Al-Asy'ari thalathatu ahwal. Ado tigo tahap hidup pe dio. Awwaluha, awalnyo, awal pado tigo tu, halul i'tizal allati raja'a anha la mahalah. Makno kato keadae dio duk dale Mu'tazilah yang dio rujuk daripadonyo tidak mustahil pun. Hok ni cerak. Wa halus tsani itsbatus sifatil aqliyah as-sab'ah. Hok panggil sifat ma'ani tu. Hok kito duk ngaji pakte kito dale ilmu kale tu ke? Wa hiyal hayatu wal ilmu wal qudratu wal iradatu was sam'u wal basaru wal kalam. Sifat hidup, ilmu, gapo namo, sudoh situ. Wa ta'wil juz'iyah, dan takwil hok lain-lain lagi. Kal wajhi wal yadaini wal qadam was saq wa nahwi dzalik. Takwil, makno tange, makno kudrah, makno muko, makno zat. Apo namo? Qadam, makno kumpule kaki, makno kumpulan, was saq dan sebagainyo. Wa halus tsalits itsbatu dzalika kullih. Makno kato, hal yang ketigo itu dio isbat semuo. Min ghairi tahrifin wala tasybihin jariyan ala minwalis salaf. Makno hal yang ketigo, dio isbat belako. Tak dok duk gi takwil ko, duk gi tasybih ko, jale mengikut jale ni hok pendapat ulamo salaf. Lepah tu Zabidi katokan, wa hiya tariqatuhu fil Ibanah. Hok ni jale ni hok kitab Ibanah. Allati sannafaha akhiran. Hok dio tulih akhir sekali. Tadi doktor oyak tu mano? Doktor oyak kato apabilo tubik pado Mu'tazilah, dio tulih selalu doh kitab Ibanah. Bagi kepado ore hal, ore panggil lisanul hal gitulah. Walaupun lisanul maqal dio tak kato, lisanul hal selalu bagi kitab Ibanah selalu sebab kelik pado salaf lalu. Pah kitab Lum'at nok gi tok mano? Kitab Lum'at tu. Sedangkan Ibn Asakir dio kato bagi kitab Lum'at kepado ore dale masjid tu. Itu Az-Zabidi tegah kato, kitab Ibanah, kitab yang terakhir sekali bagi Abi Hasan Al-Asy'ari. Kemudian dio kato, wa syarahaha Al-Baqillani. Baqillani syarah. Ghaib jugok. Tahu dok? Ghaib. Tak dok. Sebenarnyo keno ado lah. Tak dok. Sawadul A'zam. Rama ni, puak kito rama ni kan tak leh nok jago ni hok ni ni. Syiah Kulaini tu kare kitab Kafi nyo jago dio, Majlisi kare kitab Biharul Anwar jago puak dio. Sapa ke sekare sanak daripado Hema gi jago. Ha? Tu Sabai. Napok dok tu? Ha, tu Sabaiyah. Kito ni ore Sawadul A'zam ni tak leh nok jago. La ilaha illallah. Wa naqalaha Ibnu Asakir, dan Ibnu Asakir pun nakal mari. Wa hiya allati mala ilaiha al-Baqillani. Hok Baqillani pege lagu ni. وإمام الحرمين وغيرهما من أئمة أصحاب المتقدمين في أواخر أقوالهم. Pada akhir-akhir pendapat dia. Makna kata, hidup dia kah mana mati dia di atas akidah Imam Abi Hasan Asy'ari hak tulis dalam kitab Ibanah. Wallahu a'lam. Kemudian Az-Zabidi tak dak royak kata, tak kena ni Ibnu Katsir royak. Tak sah ni Ibnu Katsir kata lagu ni. Jadi doktor royak tak sah. Zabidi ni tak tahu. Doktor royak tak sah ni lagu ni. Tentu-tentu dah kata Zabidi kata, wa qala Ibnu Katsir, makna Ibnu Katsir lah yang kata akan ini pendapat. Dia kata gano tadi? Ha, cuba tengok hak dia kata ni. Dia kata, ini bukan pandangan Ibnu Katsir dan Zabidi, bahkan ini semata-mata nakal kerana Ibnu Katsir sebut ذكروا, bukan عندي ataupun قلت. Nak royak kata ya tengok dalam hak Hitu sungguh. Apa nama, Hasan Hitu tadi tak dak tengok pada kitab asal. Kita kata dak, Imam Ibnu Katsir kata dengan قلت jelas. Sebab itulah Az-Zabidi kata wa qala Ibnu Katsir. Ni kitab apa ni? Kitab Tabaqat Fuqaha Syafi'iyyin bagi Imam Ibnu Katsir Ad-Dimashqi. Piya tahqiq? Nama kata tak ada tahqiq pula. Tahqiq Ahmad Ibnu Umar Hashim, Rais Jamiatil Azhar. Ketua Jamiah Al-Azhar. Ada lagi tu lah ni. Duk ngajar Sahih Bukhari dalam Masjid Azhar. Boleh jadi habis dah Sahih Bukhari, syarah Muslim pula boleh jadi, orang alim besar. Tokoh ulama ada lagi. Lah ni tahqiq kitab apa nama, Tabaqat Al-Fuqaha Asy-Syafi'iyyin bagi Imam Ibn Katsir Ad-Dimashqi. Tengok kitab asal ha, tek doktor. Nak royak gapo-gapo. Nampak dak tu? Ha, cuba tengok ibarat dalam kitab. Ha, kalu tak cerak spek so tu pakai spek dua. Takut tak cerak tu. Ha, kita tak pakai spek lagi. Ha, demo hak pakai spek dah, kalu tak so tu tukar cermin. Wi hak tebal sikit takut tak nampak. Nampak dak tu? Ha, nak tengok wi tebal sikit lagi takut tak nampak. Lagu mana Imam Ibn Katsir kata? Ha, dalam halaman hak saya ni tengok قلت. Kalimah apa? قلت. Sedangkan doktor kata kan? Doktor kata, ini ni bukan pandangan Ibnu Katsir dan Zabidi. Bahkan ini semata-mata nakal kerana Ibnu Katsir sebut ذكروا, bukan عندي ataupun قلت. Ni cuba kita tengok ibarat hak iya ni dalam kitab hak risalah yang hantar mari ni. Kita tengok. Kamari kita gi tengok di dalam kitab ish, kitab Tabaqat. Ibnu Katsir kata mana? قلت. Apa makna قلت? Berkata oleh aku. Ibnu Katsir ni muhaqqiq dak? Ibnu Katsir tak dak doh lah. Tulis Bidayah wan Nihayah, tulis Jami' Al-Kabir, Al-Hadis, berapa puluh jilid. Kalu bab sejarah tak sah dak tindih dia. Zahabi sore. Puak cuk tu tu. Ha, kumpulan tu tu. Kata قلت, dia kata tak dak. Barangkali tak nampak kali. Ha, boleh jadi ya, nakal mai betul-betul pada Hitu kan. Kena Hitu dah, Hasan Hitu ni orang ulama Suria. Ha, tu bek, tak apalah, ada banyak lagi, tak usah kecek lah situ, bukan bab dia. قلت. Ada قلت وذكروا للشيخ. Piya ذكروا di sini? Ulama-ulama hak tokoh-tokoh, guru-guru bagi Imam Ibn Katsir lah duk royak pada Ibn Katsir. Sebab tu Ibn Katsir ambil kata, aku kata sebagaimana guru aku kata. Gitu maksud. للشيخ أبي حسن الأشعري رحمه الله تعالى ثلاثة أحوال، أولها حال الاعتزال إلى آخره. Sehingga akhir. Cuba tengok ibarat ni molek, wi molek. Saya nak ambil di قلت sebab kita baca dah dalam Ittihaf Besar dah. Nak royak kata, saya boleh kata di sini ni, wak emo, ya kata dengan tak tahu, orang panggil jahil. Yang kedua, wak emo ya kata, ya tak tahu, wak emo ya tahu, tapi ya kata juga lagu ni, orang panggil tajahul, wak tak tahu. Yang ketiga, tanggung yang ketiga, wak emo ya mudallis. Susuk puca. Ha, tu kok tak payah li. Tak payah li wahai susuk puca kak. Nah, tak payah li ni. Wahai susuk puca, royak gapo-gapo royak tak habis. Ha, ni pun support. Tiga ni. Wa imma jahil, wa imma tajahal, wa imma tadlis. Pilih. Nampak tu dak? Tak leh wak gini lah. Ya, seka kata kitab orang tak dak kali. Hei, orang ahli sunnah ni, orang mazhab salaf ni, ada belako, dia tengok dengan mata dia, dia tak kata benda pelik-pelik. Ha, terutamo hok kito ni, hok Jawi kito ni tok main pasal tu, yo baco kitab, kitab baco sungguh. Tengok Tayoh Bu kito baco lah nu. Seko, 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 tak dok piyo nok buleh tindih dio, dok kato kok de gitu yo. Tapi, ha, ore kato dio lagu mano tu hewak, tengok baik. Ni adalah perkaro yang jelas. Oleh itu, yo kato, lepah tu yo tubik natijoh. Yo tak dok tengok lagi kitab asal so doh. Ha, tu kito kato yo tok tengok. Tak apolah, wi maah lah dio. Yo tok tengok. Esok-esok tu nok nakal gapo-gapo tubik pado ale internet ni. Ai, tengok molek dulu, malu ko ore. Ni ngajar jamiah ni. Napok tu dok? Ngajar jamiah. Lepah tu, ha, nok tubik lagu mano tok tahu. Ngajar jamiah. Allahu Akbar. Oleh itu, siapa yang nisbah perkataan ini kepada Ibnu Katsir dan Zabidi, maka ia tersalah. Allah, tersalah. Kito bino di atas mukaddimah hok saloh, sebab tu tubik natijoh saloh lah ni. Kito hok saloh, buke Ibnu Katsir hok saloh, buke Zabidi hok saloh. Yo ulamo ni apabilo yo tok napok, yo wak ri pendapat, yo kritik balik. Tu lagu tu ulamo. Ha, supo kito, yo wak ri pendapat ni, kito tok napok, kito kritik balik. Yo gitu ulamo. Pah lapis Zabidi ni buke dio mudoh-mudoh lah. Napok tu dok? Ha. Maka ia tersalah dengan kaedah Allah, dengan gapo? Dengan kaedah bahas dan tahlil nas dan tausiq. Allah. Kaedah bahas pun saloh, tahlil nas pun saloh, tausiq pun saloh. Ambik istilah wak uguk. Sebab tu Syekh Sabalik sayo ni, yo deng ngaji ngan Tok Yoh Li tu. Dio makno kato sejak satu generasi, buke anok murid gi mari. Dok, yo alim lagi. Boh ke yo kato mereko ini suko wak ri istilah-istilah nok uguk lagu tu. Bendo tak dok apo ni. Kaedah bahas. Nah, tahlilun nas, at-tausiq. Baru kito gi tengok, jatuh di awal markah mulo-mulo. Ibnu Katsir ni hok Syekh Ahmad Umar Hashim doh ni, Ustaz Doktor Azhar doh ni. Qultu. Pish. Hok dok kato kaedah bahas lah tahlilun nas, zabalah kato. Hei, zibalah dok? Tok tin sapoh. Ha, ni maah lah ni kito kecek bahaso tu, tak apolah, kito peseng kato ore Mesir belako ke. Ore Mesir kecek lah ni. Nah, ore Mesir yo bahaso dio. Bahkan jika kembali kepada muarrikh, apabila kita kembali kelik pada muarrikh, oh, tadi tak keno kaedah bahas. Nah, tahlilun nas pun tak keno, tausiq nas pun tak keno. Dio pernah lah kato kepado ambo, kalu kato gini, ore tok najah ni ngaji ni. Oh, tak keno demo duk royak kito. Nah, tengok dulu dale kitab tu belum nok kato tu. Tengok dulu. Ore sunnah kito tak main, tak tengok kitab asli, dok gi nakal ambik kok mauqi' ore tu, buke lagu tu. Hok tu sore hok kare kitab apo namo? Apo namo? Ahli kalam buke ahli sunnah tu. Ha, tu so, kito waktu bait tigo senyap dak gitu. Tak keno. Nok tipu ore masyarakat belako. Bahkan jika kembali kelik pada muarrikhin, muarrikh, ore tulih tarikh. Tidak ada walaupun seorang pun yang menyebut bahawasanya Imam Asy'ari rujuk daripada manhaj Abdullah bin Sa'id bin Kullab. Oh, tak dok yo kato. Ha, main nok buh celok wi cerak sikit di mato tu. Ha, buh celok wi cerak sikit di mato tu. Mano? Zahabi, kenal Zahabi dok? Anak-anak murid kito ni kenal Zahabi. Doktor tak kenal? Zahabi ni muarrikh dok? Tulih kitab apo tu Zahabi tentang tarikh? Tarikhul Islam. Berapo jilid? Berapo jilid Tarikhul Islam? Lebih daripada 40 jilid tulih. Siyar A'lamin Nubala lebih daripada, dekat-dekat lebih pada 30 jilid tulih. Gapo lagi? Daulatul Islam dan berbagai-bagai. Ittifaq ulama kata Zahabi adalah muarrikh. Hatta Ibnu Hajar Asqalani nak make, nak minum air Zamzam, niat dengan Tuhe. Kata, "Wi aku ni buleh ingat seperti Zahabi, wi hebat seperti Zahabi. Wak iqtida, wak tepak ikut Zahabi." Piyo? Ibnu Hajar. Ibnu Hajar ni alim dak? Alim. Nak ikut Imam Zahabi. Dio kata tak dok muarrikh. Ni kitab, namo kitab apo ni? Kitabul Arsh bagi Imam Zahabi rahimahullahu taala. Juzuk yang kedua, muka 302 hingga 303. Ba tengok, kita nak baca ibarat wi dengar. Dia kata tak dok muarrikh royak. Kato Abu Hasan Asy'ari ni tak dok teralih kali daripado tarekoh Ibnu Kullab kepado ime ahli hadis, iaitu Imam Ahmad ibn Hanbal. Tengok. Kato lagu mano? Tengok. Dio kato, وكان رحمه الله تعالى معتزليا ثم تاب. Ha, sayo nak ambik situ. Dan didapati Imam Al-Asy'ari rahimahullahu ta'ala ni awal sekali dio Mu'tazilah, kemudian dio taubat. ووافق أصحاب الحديث في أشياء يخالفون فيها المعتزلة. Apabilo dio tobat daripado jalane Mu'tazilah, dio muwafaqah denge jalane ashabil hadis pado beberapo perkaro, menyalahi pado itu pendirian itu puak-puak Mu'tazilah. ثم وافق أصحاب الحديث في أكثر ما يقولونه. Kemudian dio tobat pulok sekali lagi, muwafaqah denge ashabil hadis pado kebanyoke apo yang dio kato. وهو ما ذكرناه عنه, apo yang kito sebut daripadonyo, من أنه نقل إجماعهم على ذلك. Makno Abi Hasan Asy'ari nakal ijma' puak-puak ashabil hadis di atas demikian itu. Di mano yo nakal? Ha, ni yo nakal ni. Dale kitab Maqalat Islamiyyin, tengok sekali lagi pado halame yang ke berapo? 345 ni. Imam kato kan, هذه حكاية جملة قول أصحاب الحديث وأهل السنة. Tengok dio kato. Supo denge Zahabi kato. Supo denge kitab Maqalat Islamiyyin. Mano kato tak supo? وأنه وافق لهم في جميع ذلك. Makno Imam Abi Hasan Asy'ari muwafaqah denge jalane ashabil hadis, Imam Ahmad bin Hanbal semuo. Lepah tu, hok mufajahahnyo, فله ثلاثة أحوال. Adonyo no? Ado tigo marhalah. Pah yo kato, tak dok sore pun di kalange muarrikh kato Imam Abi Hasan Asy'ari tu kembali daripado Abdullah bin Sa'id bin Kullab kepado tariqah ashabil hadis. Hatta dale kitab Maqalat ni, yo wak tubik suku, هذا القول ابن كلاب. Ini pendapat Abdullah bin Kullab. Hok ni qaul ashabil hadis, yo wak bezo. Kalu hok supo wak bezo wak apo? Yo kiro nge aka ni, doktor tu. Nah, doktor keno wak kiro nge aka. Yang peseng kato, ai, tak leh wak lagu tu. Jadi Zahabi wak kesimpule, فله ثلاثة أحوال، حال كان معتزليا وحال كان سنيا في بعض دون بعض. Mulo-mulo Mu'tazilah, kemudie masuk sunnah jugo, tapi setengoh di atas setengoh. Ha, takwil sifat supo nge Zahabi royak tadi, takwil sifat gitu dan gini. Ha. وكان في غالب الأصول سنيا. Pah tu, kemudie dio masuk pado hok ghalib itu dio sunnah. Makno kato, ado lagi saki baki sikit-sikit, tapi hok ghalibnyo sunnah. Ni halah yang ketigo. وهو الذي علمناه من حاله. Hok ning lah yang kami tahu daripado keadaannyo. فرحمه الله وغفر له ولسائر المسلمين. Tu Zahabi sebut. Muarrikh doh tu. Buke kale ambo, dok. Ha, buke kale ambo, kale Zahabi ni, muarrikh doh ni. Kecek mari. Ha, sebab tu yo kato, bahkan jiko kembali kelik pado muarrikh, tidak ado sore pun yang menyebut bahawasanya Imam Asy'ari itu rujuk daripado manhaj Abdullah bin Sa'id bin Kullab. Ado Zahabi sore, yakfi. Yo sebut, cukup doh. Ha, cukup doh di sini. Kemudie hok terakhir, bahkan yang disebut oleh muarrikh, bahkan mereka itu ittifaq bahawasanya Imam Asy'ari setelah rujuk daripada Mu'tazilah, beliau kembali kepada jalane salaf soleh dan menulis kitab Ibanah dan kitab-kitab yang lain di atas jalane ini. Tak betul. Ibanah belake yo tulih, Lumat tu duk tengoh. Yo wak peraik Lumat. Tak betul lagu ni, tak ado amanoh kecek lagu ni. Napok tu dok? Ini berarti jalane Abdullah bin Sa'id bin Kullab adalah jalane salafus soleh. Kalu salafus soleh sungguh, apo Imam Ahmad ingkar? Cubo jawab situ dulu. Kenapo Imam Ahmad bin Hanbal tu ingkar jalane salaf, apo namo, Ibnu Kullab? Limaza? Jale Muhasibi, Qalanisi, apo Imam Ahmad ingkar? Wak apo? Ingkar kerano maslahat tu maslahat ni ko? Ka ingkar masalah ugamo? Ha, caro yak tubik mari kito buleh pehe pulok. Ha, yo keno terbuko mato, benar tak benar terbuko, tak nok kecek banyok. Ni buke jale ni salafus saleh, cerak. Abu Hasan Asy'ari pun tok kato aqidati aqidatu Abdullah ibni Sa'id ibni Kullab. Ado kato lah tu? Satu tepak pun takdok. Ha ni takdok sungguh. Bahke dio kato mano? Aqidati aqidatu Imamil Mubajjal Ahmad ibni Hanbal. Bas. Tok samo. Oh, jauh. Jugok seperti jale ni Muhasibi, Qalanisi, Karabisi, Bukhari, Muslim, Abu Tsaur dan Tabari. Kito dengar doh ke pendapak puok-puok dio saat ni. Satu dalil lagi, dari marhalah i'tizal kepado marhalah keduo terdapat Imam Asy'ari bertaubat. Jiko beliau rujuk daripado marhalah yang keduo kepado marhalah yang ketigo seperti dakwo puok-puok hok dio kato dakwo saloh tadi itu, nescayo akan terdapat jugo Abi Hasan Asy'ari bertaubat dan i'lan jugo seperti beliau melakukan kali yang pertamo. Tok lazim. Yo tulih kitab Ibanah tu pade doh, supo kito ke. Nok taubat kali mulo-mulo kito gi taubat di masjid. Yang keduo keno gi taubat di masjid pulok. Tok pasti naik mimbar pulok doh. Tulih kitab, halo kitab sudoh. Ni apo panggil ihtimal marjuh. Buke ihtimal rajih lagu ni. Hok marjuh pendapak di sini. Ngapo doh tu? Tok pasti. Cumo al-hakim bainana wa bainakum kitabuhu. Kitab dio. Cubo baco kitab dio tentang akidoh dio hok sungguh. Sudoh. Allahu Akbar. Pehe lah tu? Nescaya akan dapat juga Abu Hasan Asy'ari bertobat dan i'lan juga seperti beliau melakukan kali pertama. Tetapi perkara ini tidak disebut oleh ulama walaupun seorang pun. Ore panggil ihtimal marjuh. Tok leh nok wak dalil di sini. Mugo kitab yo dok ado ni. Ha, mugo kitab yo dok ado. Kitab dio ni sebagai hakim wak keputuse kato yo lagu mano. Tu dio. Sebab tu kena bekoh dok? Bekoh Urdun kena dok? Hasan Saqqaf nah. Sebab tu Hasan As-Saqqaf yo kato pado akhir yo tahqiq kitab Ibanah, yo kato Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari minal mujassimah wal musyabbihah. Pehe lagi. Sebenarnyo akidoh hok ore dok bawak sekare ni, hok dok dakwa pado Abu Hasan Asy'ari, buke hok Abi Hasan Al-Asy'ari, bahke daripado hok lain, yo kato. Pah kito tengok dale sejaroh belah tu sungguh. Pah tengok ah. Ni sebab tu lah keta gelega kalu nok syaroh kitab ni. Kitab Maqalat Ashabil Hadis hok kito baco dengar saat ni tu. Korong-korong. Tapi tok guru dulu yo tok supo nge hok sekare, supo nge Tok Yoh Leh, kena Tok Yoh Leh dok? Tok Yoh Leh anok Tok Kenali. Ore wak gi kitab Ibanah kepado dio, selalu doh yo kato, yo berjanji kato, "Aku nok syaroh kitab ni lepah rayo," yo kato. Selalu nok syaroh kitab ni lepah rayo. Tapi yo mati belum daripado nok rayo, takdok nok syaroh dok. La'allallaha yaghfira lahu warfa' darajatahu fid dunya wal akhirah. Tu tok guru dulu. Supo Tok Guru Abdul Hakim Wan Elok rahimahullah dulu tu ke. Duk denge ahli kale lamo, ore halo kitab Ibanah Maqalat, dio tengok, ni hok Abu Hasan Asy'ari sungguh. Akhir yo tobat. Hok duk kerah peruk tu buke kok mano dok. Makuk pingge. Hok tu, takdok hok lain. Ha, takdok hok lain, hok tu. Napok tu dok? Dari sini kito menegah sekali lagi, nok menegah sekali lagi, nok tegah-tegah nge ilmu lah. Buke tegah denge ni kitab kito waktu bik belanah ni. Nah, bahawo marhalah Imam Hasan Asy'ari buke tigo, bahke duo sahajo. Hok ni pendapak yang takdok gapo? Takdok keberatan daripado ilmu pengetahuan, takdok. Ni wak ri kitab Nazratul Ilmiyah ni, ana asyuk, ana azun. La haula wala quwwata illa. Ilmu ngapo lah tu? Kito buleh isbat, ulamo kito kaji sampai buleh isbat kato bilo Abu Hasan Asy'ari mari duk denge Abu Ali Jubai, berapo tahun? Kama dio gi duduk denge jale ni Abdullah bin Sa'id bin Kullab tu berapo tahun? Kama dio mari duk denge puok Zakaria As-Saji tu berapo tahun? Buleh koyak so, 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 so. Tapi sini kito tokse nok masuk situ lagi. Ado lagi, insya-Allah pado tepak dio. Nok bahas masalah qultu dulu. Masalah qultu tu satu tu pun silak doh. Tok tahu. Jahilun ke mutajahilun ke mudallisun pun tok tahu. Seroh ke Allah Taala. Rujuk semulo nah. Tok raso tok cerak tu sepek duk pakai lo ni tu tuka wi teba sikit pun tak apo. Nah, tuka wi teba sikit, wi napok wi jadi jelah sikit. Ha, ni mujo lah, doktor terimo kasih banyok tolong nasihat kepado ambo, tapi sayo kato tok pade lagi lah. Ilmu setaro ni nok kemuko kepado umat masyarakat tok pade lagi. Ha, yo kato lah sebahagian ulasan daripado kitab ni, yo kato, ni kitab ni. Kitab Ahli Sunnati, Ahlus Sunnah Al-Asy'ariyah, Syahadatu Ulama'il Ummah wa Adillatuhum. Ni kitab ni. Kitab ni kito baco maso duk luar negaro hari tu lagi, tak dok ilmuwan yang sebenar daripadonyo. Dan ado bahasan, kajian yang ado di tange kito sapa ke sekare lolo ni, lebih daripado 10 kajian yang membetulkan ibarat dale kitab ni baru sebarih ke sebarih. Napok tu dok? Ha, lamo doh ni kito milik kitab ni maso duk nung lagi, 2007, 2006 nu lagi. Umonyo no hari tu. 2-3 tahun buleh doh. Ha? Ha? Ado. Buke tak dok. Allahu Akbar. Asal lah kito wak kaji sediri gatik deh. Kito doktor tu wak kaji sediri gatik. Jange pese ni nazari ilmiah, gapo-gapo, ana asyuk, ana azun. Apo pedoh? Tengok dale tafsir, apo namo, Tabaqat Syafi'iyah ni, kito tok tengok sediri doh. Tak dok kalimah qultu, Ibnu Katsir tu bubuh. Gi tengoklah nuskhah mano-mano. Lamo kato nuskhah ni Wahabi pulo. Mujo kalu Wahabi sungguh gak Ahmad bin Umar Hashim jadi Wahabi, hok ni kedai besar. Napok tu dok? Yo lagu tu yo. Ore biaso dok tipu ore, Wahabi, Wahabi tak nok menakuti ore. Sebab tu apabilo kito ni dengar ore dok kato ko ore Wahabi, tahu. Yakin kato demo tu khurafi ataupun kuburi. Duo tu. Yo tak lari. Ai, dio kato kami tak dok semboh kubur, tapi jale ni kamu sokong hok tu. Hok tu. Napok tu dio dok disokong, hati dok ngan piyo. Sudoh, walaupun tue tak wak kijo pun supo yo. Bah hati tu dok ngan sapo? Al mar'u ma'a man ahab. Kasih ke sapo? Kasih ngan ore pesen nok pujo kubur? Ha, gitu. Kasih pesen nok jago khurafat sajo lah, walaupun kito tak ado dale tu pun, kok tu. Napok tu dok? Sebab tu Wahabi, Wahab gapo namo ni, apo panggil kalimah usik sajo. Kalimah usik sajo. Cayolah, mako kito mari kok tu jugok dulu. Dulu kito takut. Oh, takut lah. Napok tu dok? Sekare apabilo kito tengok, ai, demo tak dok royak hok lain, dok royak hok salah. Ha, tu dio. Ha, inilah makno kato perkaro-perkaro yang kito keno tahu. Sekare lah ni tok tahu tok leh, rugi. Ha, ngaji-ngajilah, tapi kalu tok tahu, rugi. Heran tu. Ha, ni makno kato kalu ado kasa kok mano, maah lah doktor deh. Ha, tak apolah doktor. Ha, kito buleh baik, tak dok gapo, make teh sekali tak dok masalah. Tapi nok royak atau nok kemukokan gapo-gapo ni, doktor keno tengok molek lah dulu. Jange tiru Syekh Hasan Hitu sekare tu terjemoh ngan tok tengok kitab asal. Kalu tak dok, wi duit ambo, ambik, wi duit ambo tak apo nok beli kitab ni Tabaqat Syafi'iyah ni. Tak apo kito jang lagi nok wi. Royak ke ore Mesir, royak ke ambo tu nok kitab ni. Baco tengoklah mano. Hok Umar Hashim, namo kito hok lain pulo, tok gitu. Ha, Ahmad Umar Hashim tu. Tak dok gapo kali, bendo yang kito buleh tukar ilmu pengetahuan. Napok tu dok? Buleh kito tukar ilmu pengetahuan. Kito samo-samo ore Islam, nok kepado keredaan Tuhan dan nok kepado kejayaan dunio dan akhirat. Hok tu hok kito nok. Bendo benar kito pakat tegak lah, bendo tok benar kito pakat buang. Kalu kamu nok nasihat kepado kami, okey, tak dok masalah. Nasihat dengan ilmu pengetahuan hok molek. Ni dok royak tu saloh gitu, saloh gini. Apabilo kito cek tengok, tak dok saloh kali. Kato tak dok qultu, kalu buh qultu ni royak kato gini, perikso tok najah, tok naik, tok gapo namo. Ha, tak dok gapo. Kalu royak hok benar, alal aini war ra's. Tapi kalu tok benar, kito keno betul balik lah, kato kito, dok kito pehe gini. Alase kito gini, gini. Lepah tu kalu nok kritik, jange kritik lain, kritik di alase kito wak tubik. Ha, lamo tu, oh, sedak suruh kritik ulamo. Buke suruh kritik ulamo, kritik di alase hok kito wak tubik. Pehe lagu ni tok keno deh sebab gini, gini, gini. Hok tokse dok gawa kato kecek woh tulo, tokse lah tu. Ha, hok tu tak dok, buke masalah ilmu lagu tu tu. He doh tu dok? Hok ni makno kato kito nok jawab supayo nok wi lepah kewajipe kito. Ha, lamo kato duk tok napok kito, kito aku pulok kesalahe. Ni kito kiro tu kertah ni adolah kesilape ilmiah kito tu. Buke ilmu dok, ni panggil kesilapan ilmiah yang tidak ado alase ni. Napok tu dok? Ha, tu dio. Sebab Imam Abu Hasan Asy'ari, dio ikut ashabil hadis. Buke dio ikut ashabil kalam. Situ sudoh. Ha, pade doh. Ha, tu pade doh situ. Mako pado hari ni sekadar tulah dulu. Mudoh-mudohe kito diselamat oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripado pehe saloh terhadap uruse ugamo dan gelecoh pendirie, supayo kito dapat berjayo di dunio dan bahagio di hari akhirat nanti. Sekadar nilah sahajo pado hari ni. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.